Pemirsa, Palembang Explore sekarang Dinda lagi berada di jajaran pohon pinus yang terletak di tengah kota Palembang. Yang cantik menawan, namo putri kembang dada. Taman Wisata Alam Putih Kayu merupakan kawasan hutan wisata dan rekreasi keluarga yang terletak di tengah kota Palembang. Di sini terdapat berbagai macam flora dan fauna. Untuk tanaman, didominasi oleh jenis pohon pinus dan menjadikannya sebagai kawasan hutan pinus dalam kota yang terbesar di Indonesia. Sekaligus menjadi paru-paru kota Palembang yang membantu menyerap karbon dioksida, mengimbangi pesatnya kemajuan di ibu kota Sumatera Selatan ini. Dari Palembang, oi putri kembang dada, putri cantik, putri bangsa. Berawal dari penanaman di masa kolonial Belanda di tahun 1937, kawasan yang sebelumnya bernama Taman Sari dan Shalendra ini awalnya dikembangkan di lahan seluas 98 hektar. Namun kini tersisa lahan seluas 39,9 hektar. Maulana Maulani sampai melamat bakso. Tidak hanya edukasi lingkungan, tapi kita juga bisa berfoto cantik dan unik di sini. Sangat sesuai dengan zaman yang serba kekinian. Guna mempertahankan fungsinya sebagai kawasan konservasi, rekreasi, dan edukasi, pengelola Taman Wisata Alam Punti Kayu terus berinovasi mengikuti zaman, agar tetap dapat dinikmati oleh semua masyarakat dan juga wisatawan. Salah satu langkahnya adalah membuat taman replika yang berisi berbagai macam replika objek wisata di dunia seperti patung Liberty, Menara Eiffel, Menara Pisa, Candi Borobudur, dan masih banyak lagi. Di sini, pengunjung bisa bersuah foto dan merasakan sensasi seakan sedang berkeliling dunia. Bahkan, ada area yang disebut Indian Village. Di sini, pengunjung bisa memanfaatkan properti yang disediakan untuk menunjang hasil foto yang atraktif loh. Begitu banyak cara untuk mengedukasi masyarakat. Salah satunya yaitu betapa pentingnya melestarikan alam dengan menghadirkan wisata alam seperti ini yang unik, edukatif, dan memiliki daya tarik. Tunggu Dinda menjelajahi wisata kita yang lainnya ya, hanya di Palembang Explore, Sriwijaya TV, Matahari Bumi Sriwijaya. Sampai jumpa!